Naimbaga bigat ubing. Tatangal daw, adalan tayo, nagati na duma-duma apang rikna ti bagi. Adda ti lima apang rikna ti bagi. Dagitoy ket, mata, agong, lapayag, dila, ken kudil. Ammoyo kadit ti usar na dagitoy apang rikna? Naglaing. Daytoy ti mata. Ti mata ket usaren tayo no datayo ket agbasa, agbuya, ken usaren no kumitat ti panbanag ti aglawlaw. Daytoy met ti agong. Ti maysa a panglikna ti bagi. Mausar no sika ket umangot ti nabanglo ken ti nababangsit a banbanag. Ti sumaruno a pangrikna ket dila. Ti dila ket usaren na pangraman ti naalsem a kalamansi ken nasamit a kendi ken naduma-duma pay a makan. Ti maysa pay a pangrikna ti bagi ket iti lapayag. Ti lapayag ket mausar a pangdengeg dagiti uni ti aglawlaw. Kaslang ti uni ti tambor ken iti agan-andar a jeep. Ti sumaruno a pangrikna ti bagi ket iti kudil tayo. Tinangnangruna mausar a pangrikna ket iti ima. Marikna na iti napudot ken nalammiis. Ti nalammuyot ken ti natatangken a banbanag. Intayon sungbatan, daytoy insaganak nga aramid. Ibagano anya pakausaran na ti pangrikna ti bagi. Ti umuna ket mata. Para ba iti TV? Wenno may sa baso a gatas. Naglaing. Dila. Para donut? Wenno bell. Naglaing. Lapayag. Taol ti aso? Wenno naalsem a kalamansi. Naglaing. Agong. Nabanglo a tinapay? Wenno aguni a radyo. Naglaing. Ima. Tuwalya? Wenno naimas a cake. Naglaing. Daytoy manunubing dagiti lima a pangrikna ti bagi. Agong, dila, lapayag, mata, kudil wenno ima. Naglaing. Naglaing kayo sumungbat ubing. Sapay kuma, taado na adalyo. Bye-bye!